Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv sa zournal la, bann tit. An sa 8 mars, lemond onor bann fam ek bann tifi. Premie Minis dan so diskour finn met laksan lor le respe de la fam. Minis Legalite de Zanr ek Bienet Fami finn koz lor bann trwa proze de lwa ki finn promilge, Children's Act 2020, Child Sex Offender Register Act e Children's Court Act. De nouvo servis dezorme asterla disponib a gran piblik dan lopital SSRN dan Pamplemousses, se enn klinik fertilite ek enn servis peridiral pou bann madam ki pe akouse normalman. E deor dan Likrenn, finn ena bann premie evakiasion dan Soumy, akot anviron 2 milion refizie pe fwir lager. Mersi madam, misie, pou fidelite a sa zournal an kreol morisien. An sa 8 mars, lemond onor bann fam ek bann tifi. Dan Moris, pou mark lazourne mondial de la fam, finn rann omaz a kouraz ek a larezilians de bann fam an tan de kriz. Premie Minis ki ti prezan a laselebrasion ofisiel dan Port Louis finn deklare ki enn pei napa kapav konsidere kouma avanse si napa ena respe anver bann madam. Pravind Jugnauth apel enn sanzman mantalite e aski bann fam obtenir laplas ki li merite dan lasosiete. Nou get tousala avek sa reportaz Sylvana Parimamon. Zot ena boukou kouraz ek zot sirmont sak zour bann difikilte. Sa 8 mars la, nou pe selebre bann madam ek bann tifi, kinport zot laz, zot milie ou zot profesion, zot relev sak zour bann defi. Zordi, sa lazourne la, li enn lokazion pou fet bann viktwar, me osi fer antann bann revandikasion. Pou Premie Minis, se avan tou enn oportinite exprim so rekonesans anver bann madam, ki li mer de fami, profesionel ou toulede, zot inn kontribie o bienet lafami e a progre pei. Mo bizin salie zot kouraz e zot rezilians an tan de kriz. Nou finn bizin fer boukou zefor, boukou sakrifis ki zot finn fer sinpleman antan ki mer de fami, antan ki enn manm de nou sosiete, antan ki enn profesionel, pou nou kapav fer fas a sa pandemi la. E nou finn konn osi boukou de sagrin, boukou de douler, parski komie bann madam solda, efektivman, finn tonbe pandan sa lalit ki nou pe ankor amene. Enn sosiete, li pa kapav konsider li kom avanse si pena enn profon respe pou bann madam. E mo dir sa, li aplik biensir a sak sitwayin, me li sirtou aplik a tou bann dimoun ki ena enn linflians dan nou sosiete, dan nou vilaz, dan lavil, dan ninport ki kwin de nou repiblik. Bann dimoun, sirtou kot lapopilasion get zot kouma enn lexanp. Bann dimoun ki asim bann pozision dotorite a tou le nivo. Nou bizin pa zis dan diskour, pa zis nou ekrir bann zoli lartik, me nou bizin an aksion, nou bizin demontre ki manier nou respe madam e sirtou ki nou respekte le prinsip de drwa imin. Ena le Gender Equality Bill ki pa enn lalwa sinp, mo bizin dir. Reform lalwa, li inportan, li bon, nou bizin avanse. Me li pa sifi pou nou kapav sanz lakondision feminin. Nou bizin ena sanzman, nou bizin amelior nou latitid, nou konportman, nou mantalite. Parski Si sa pa sanze, be nou pou kontigne trouv diskriminasion, nou pou kontigne trouv violans, nou pou kontigne trouv bann dimoun ki pena respe pou bann madam. Premie Minis dir ki egalite misie madam li enn bann priorite gouvernman. Pravind Jugnauth anons organizasion prosenn bann asiz antreprenarya feminin. E a bann selebrasion ki mark sa lazourne mondial de la fam, Premie Minis finn osi evok lasitiasion dan Ikrenn. Se enn trazedi, seki Pravind Jugnauth finn fer referans sirtou a bann madam ek zot bann zanfan ki pe bizin sove depi zot pei. Sef gouvernman finn osi fer enn paralel avek bann Chagossien derasine depi zot bann il natal. Sef gouvernman swete ki Rwayom Ini sanz so pozision lor sa dosie la. Sylvana Parimamon. Premie Minis kalifie sitiasion an Ikrenn kouma enn trazedi. Pou Pravind Jugnauth, seki lemond pe traverse zordi, li fer reflesi. Seki nou pe temwagne an Ikrenn, kot bann fami pe derasine, kot bann madam pe bizin kit zot pei, bann misie pe bizin reste pou defann zot teritwar, e nou gete sa bann zimaz vreman ki tous tou dimoun, ki manier madam, zennfi, zanfan pe bizin al ver linkoni. Ki pou ariv zot? E nou pe viv dan enn lemond de 2022, silvouple. E kot nou pe trouv sa kalite, nou pe temwagn sa kalite tretman la. Se enn trazedi ki dimann nou reflesi ankor lor ki manier kan nou trouv bann, anou dir lemond pe fer fas a enn sitiasion koumsa. Bann Ikrenien ki finn forse pou kit zot pei, li fer pans a derasinnman bann Chagos, afirm sef gouvernman. Pravind Jugnauth dir ki sor sibi par bann Chagossien se enn krim kont limanite. Isi mem, dan nou repiblik, ki manier enn popilasion finn derasine depi larsipel de Chagos. E malgre ki nou finn amenn lalit pou revandik nou teritwar depi komie bann ane, malgre lefe ki nou swiv e nou al rod bann remed o nivo de bann instans internasional, notaman Lenasion Zini, me ou trouv enn pei ki pe donn leson lemond, ki pe dir bizin respekte institision internasional, ki pe dir bizin respekte rezolision Lenasion Zini, enn kote, ki pe koz le prinsip de drwa de lom, sa se enn kote, e lot kote, fer tou lekontrer. Antouka, mo espere ki bann dirizan di Rwayom Ini, zot konsians va kapav interpel zot pou sa krim kont limanite ki zot inn fer e ki zot pe kontigne fer kont bann Chagossien. E pou le non-respe de lalwa internasional. Premie Minis inn reafirm so determinasion lor dosie Chagos ek lakoz bann Chagossien. E an sa Zourne Internasional de la Fam finn osi met laksan lor bann avanse ek bann defi ki bann fam finn rankontre pandan zot seminnman profesionel ainsi ki dan zot lavi personel. Pandan seremoni ofisiel ki finn fer dan Harilal Vaghji Hall dan Port Louis, Minis Legalite de Zanr ek Bienet Fami finn koz longman lor bann trwa proze lalwa ki finn promilge, notaman Children's Act 2020, Child Sex Offender Register Act ek Children's Court Act. Bann lotorite travay lor bann amannman lor lalwa lor laviolans domestik. Minis finn osi salie bann fam ki finn bizin kit zot travay pou kre enn lantrepriz pandan pandemi. Pandan sa seremoni la, finn osi fer lansman National Gender Policy 2022-2030, ki ena pou lobzektif definir bann stratezi pou balans legalite de zanr dan bann sekter kle pei. Bann detay avek sa reportaz Ulvashi Bikari Bunchen. Tem ki finn retenir an sa Zourne Internasional de la Fam la, legalite zordi pou enn lavenir dirab. Sa zourne la, li met an limier progre ek emansipasion fam pandan bann dernie lane. Pou kapav progrese plis devan, bann madam bizin benefisie enn ledikasion kalite. Li inportan ki lafi, kan li ankor miner, li gagn enn tre bonn edikasion. Li dir non a boukou kiksoz ki vinn enn baryer pou li kapav gagn enn edikasion de kalite. Kan mo dir ledikasion de kalite, mo dir ledikasion o drwa imin osi. Bann madam, zot ena osi bann defi pou releve. An seki konsern lalit pou souverennte larsipel de Chagos, bann Chagosienn, zot devan lor lasenn. Zot pe kontigne milite pou zot drwa. Kan mo get sa lafors ki bann fam chagosienn ena, sa kouraz ki zot ena la, sa donn mwa ankor plis kouraz pou fer mo travay dan lemouvman e koumsi donn mo koudme ankor plis mwa osi pou fer avanse lakominote chagosienn. Dokter Laurent Moussango finn enimer bann progre ki finn akonpli par bann madam. Nous avons besoin de plus de femmes ministres, chefs d'entreprise, présidentes et premiers ministres qui puissent pousser les pays à s'attaquer réellement à la crise climatique. L'heure est venue de faire avancer les droits des femmes. Mobilisons-nous. Minis Egalite de Zanr ek Bienet Lafami, Kalpana Koonjoo-Shah, finn rann enn vibran omaz a tou bann madam frontliner. Li finn osi dir ki ti ena boukou bann madam ki finn resi reinvant zot biznes pandan pandemi COVID-19. Malgre bann lefe ase konsekan de lapandemi, sirtou sir lekonomi mondial, bann madam pa finn bes lebra. Zot pa'nn perdi zot kouraz, zot inn inove, zot inn servi sa lokazion pou zot diversifie. E biensir, pou bann madam resi fer sa, zot finn gagn soutien di gouvernman e de bann institision. Mo dir li fierman, Lonorab Pravind Kumar Jugnauth, li enn sanpion an se ki konsern legalite. Nou Premie Minis finn touzour soutenir tou bann proze ki konsern devlopman, konsern lepanwisman, proteksion e progre bann madam e lafami an zeneral. Nou tou kone ki se gras a se soutien e lavolonte politik de sa gouvernman la ki trwa proze de lwa bien solid, bien fisle, ki konsern proteksion nou bann zanfan, inn vinn an viger apre 26 an. E nou pa pou aret la. An se moman mem, nou pe travay lor bann lezot proze, bann amannman a lalwa kont violans domestik, par exanp, parski nou anvi, enn fwa pou tout, terminn avek sa fleo ki apel violans domestik la. Nou ena bann kapasite extraordiner. Ansam avek bann misie, biensir, avek legouvernman, avek lasosiete sivil, nou tou bizin kontigne travay pou lavansman nou pei. Se ansam ki nou pou kapav amenn legalite ant misie ek madam dan nou zoli pei. Lansman osi National Gender Policy 2022-2030 par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa dokiman la, li ena pou bi definir bann stratezi pou promouvwar egalite de zanr dan bann sekter kle. Ou kone bien ki akoz de bann restriksion saniter ki an viger dan Moris, sa lane la, selebrasion Lazourne de la Fam finn fer an semi-prezansiel. Malgre bann restriksion saniter, enn gran nomb bann madam finn kapav swiv bann diskour Premie Minis ek Minis Legalite de Zanr dan bann diferan konsey de distrik de lil gras a lateknolozi. Adrien Valère donn nou bann detay. Sa bann fam la finn reyni dan diferan konsey de distrik ek zone finn reponn a invitasion bann manm di gouvernman dan kad Zourne Internasional bann Fam. An rezon bann restriksion saniter, enn lekran interpoze finn met anplas pou kapav asiste ek partisip a sa esanz virtiel la. Pou bann partisipan, nou viv dan enn er diferan, kot bann fam zwe enn rol inportan dan sosiete. Nou, nou anvi mars lame dan lame. Nou anvi al devan ansam pou laprosperite de nou pei e pou la bien-être de la femme. Mo ti kontan anmemtan remersie nou Premie Minis pou donn nou sa oportinite la pou ki nou zwenn zordi isi, pou nou kapav selebre Women's Day. Mo remersie le gouvernman, le Premie Minis e la minis de Egalite de Genre pou fasilite e platform ki li pe mete pou bann madam. E sirtou pou laproteksion nou bann madam. Madam Dookun, nou ena Madam Kalpana, nou ena Madam Daureeawoo, ki zot pe okip sa fotey de minister la bien. Kote Vacoas Phoenix, mem dispozision finn met anplas. Bann fam finn notaman kapav swiv bann diskour Premie Minis ek Minis Legalite de Genre. Zordi nou gagn lokazion pou nou vinn dan fet internasional de la fam. Mo dir tou bann madam, profite sa lokazion ki nou gagne la. Dan se kondision la, nou reysi fer lafet e nou met tou dispozision saniter. Nou remersie nou Premie Minis e nou remersie la minis de la Fam. Klip Lavansman bann fam morisienn finn osi difize. À l'occasion de la Journée internationale de la femme, ou pou kapav swiv mesaz minis de L'Égalité des genres, donk enn mesaz Kalpana Koonjoo-Shah, ki pou fer azordi zis apre zournal televize apre 19h30 lor MBCN. Dan tit, nou ti pe dir li, ena de nouvo servis ki asterla disponib a gran piblik dan lopital SSRN dan Pamplemousses. Se enn klinik fertilite ek servis peridiral pou bann madam ki akouse normalman. Minis Lasante finn fer le lansman de sa bann servis la an sa 8 mars, an marz Lazourne Internasional de la Fam. Kailesh Jagutpal finn met laksan lor lanesesite ofer lasans a bann koup ki ena bann difikilte konsevwar ek finn souligne ki to fertilite a Moris li ba konparativman a bann lezot pei. Li dir ki ena enn baz done lor lafertilite ki finn etabli, bann servis pou etann gradielman dan bann lezot lopital. Madvi Jagannath ek Tatiana Lucchesi donn nou bann detay. Dan lopital SSRN dan Pamplemousses sa mardi la, minis Lasante finn prosed a lansman de nouvo servis inovan dan domenn lasante piblik, setadir enn klinik fertilite ek bann servis peridiral destine a bann madam ki akouse par vwa natirel. Kailesh Jagutpal finn explike ki sa inisiativ la, li viz a reponn a problem feb to de fertilite dan pei, dotan plis ki nou ena enn popilasion ki pe vieyi. C'est une grande première à Maurice. Avec vieillissement de la population, avec moins de couples ki pena zanfan, li inportan pou nou adres tou bann dimoun ki ena enn difikilte. Osi, li finn permet nou lans le épidural. Savedir ki bann madam ki akouse normalman, donn li enn sertenn medikaman ki soulaz so douler. Se premie fwa dan le servis piblik ki nou pe koumans donn epidiral a bann madam ansint ki zot an vwa de akousman. Sa klinik fertilite la, li pou ofer enn lapros olistik a bann koup ki gagn bann difikilte pou konsevwar. Nou pe fer enn infertility register kot nou pou rekord tou bann malad. Li bien detaye pou ena tou zot bann problem ki zot ena kote medikal. Lerla nou pou demann bann investigasion boukou pli avanse. Anplis de sa, nou gagn enn nouvo aparey ekografi 3D, plis nou ena bann sistem ki apel isteroskopi e laparoskopi ki pou ed fer bann diagnostik e bann tretman boukou pli avanse. Osi prezan dan sa seremoni la, PPS Shervanen Ramkon finn li salie personel medikal pou so kontribision dan lalit kont pandemi. Nou koz lasante touzour, 93 nouvo ka pozitif COVID-19. Se seki resorti depi enn kominike Minister Lasante ki finn emet azordi. Ena sis pasian ki finn admet dan New ENT Hospital e 46 dan bann lopital rezional. A se zour, 963 654 dimoun zot totalman vaksine. Bann nouvel deor aster la, o 13em zour linvazion Likrenn dan Larisi, bann sese-lefe lokal ek bann pourparle, bann evakiasion bann sivil ti sanse koumanse, se ka a Soumy, me dikote Mariupol, bann otorite ikrenienn pe akiz zot mitielman ki zot napa pe respekte sese-lefe. Nonb de refizie ki finn kit Likrenn finn depas 2 milion. Nou koz letan aster la, sitiasion zeneral, enn avi for pli an viger a Moris, li ti valab ziska 19 er e mas der ki demer imid e instab dan nou rezion. Previzion aster la pou ena niaz lor lansam de lil azordi dan lasware avek bann rafal ki pou parfwa modere, tanporerman for e akonpagne bann loraz mi kouver, parfwa niaze lanwit ek demin, avek bann avers par moman, prinsipalman lor laparti est lil ek plato santral. Bann avers pou kapav tanporerman intansite modere. Tanperatir minimal pe varye ant 20 ek 22 degre lor plato santral ek ant 24 ek 26 degre lor lakot. Pou ena niaz dan lapremidi avek bann avers lokalize lor laparti west lil ek plato santral. Bann avers pou modere a tanporerman for ek akonpagne loraz. Tanperatir maksimal pe varye ant 26 ek 28 degre lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan lest, nord-est, anviron 15 kilomet par er, pe ranforse avek bann rafal anba bann lapli. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met ki pou vinn tanporerman for lor bann avers loraz. E vizibilite pou redwir pandan avers ek bann dimoun bizin bien pridan. Mare pou ot demin 3 er 47 ek 16 er 40, mare pou bas 21 er 53 ek demin 10 er 32, soley pou leve demin 6 er 10, kouse soley 18 er 30. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware. Lor bann senn MBC. Orevwar.